din, anak juga aku. Ya adanya mana tu rumah ada jauh bisa naik paku, paku, kami dia adanya tahu. Have a listening out. Wakil listening ya, hingga nulis kami lain. Listening of DBM, kau yang mana nama dia tu. Aspek tahu bala ada dulu kenalin, ada rumah sedaya tahu, mesti itu sudah sekali ada tahu. Sedaya semuanya mesti orang kawin kembali. Bila dia berkok kalau depan lah tentang itu, so senang hati mulai sedaya. Dia bala ringin bala tukang aku buka sudah inai beranda ringin terus gini ya. Harus tahu bala sudah ringsi tadi. Pemerintah saya terima kasih ke semua yang datang. Jadi kita bergembira tahu secara santai-santai so kita nyebut 4 dalam 1. Keterubah yang hari Christmas juga. Nak kami sebenarnya ada itu hari Christmas di Miri. Nomor 1 banyak sibuk tak sibuk orang tua ngawak anak pun kebetulan main nombor 7. Lalu kedua anak tu gerai sampai 1 empat tu gerai. 2 hari lepas main datang Nusantara. Anak boleh tinggal aja tu. Beri sepatah kata tadi lah. Jadi hari kumpul, selamat datang. Gaya pengalaman tu, selamat tahun baru, selamat Christmas, selamat Thanksgiving atau Happy Birthday gaya ini lah yang akan datang. Jadi pertama sekali kami terima kasih kepada semua itu bala-bala kita boleh datang hari Berang, hari Julau, hari Surung Miri itulah boleh datang. Oleh itu sama-sama kita meraihkan kita itu achievement yang sukses dalam 2025 sebenarnya yang harap ke tahun tu kita sebiliak semua family makin maju lah. Jadi minggu baru lembiak school, start school baru. Jadi kita sampai ke anak-anak dengan mate kita ke gate sekolah lebih maju tahun tu lah 2026. Dan lagi siapa ke Gawak, siapa ke visit achievement korang namanya tahun lepas tahniah guys siapa. Semoga tahun tu boleh maju lagi lah. Banyak dari segi kesehatan, Thanksgiving kita kesehatan kita sebilik tahun lepas okay lah. So semoga tahun tu terus diberkat Tuhan semua sama gerai. So yang dari aku pun malam tu pasangan aku bisa tanya 10 function bukai lagi dia sempat kata gitu lah. So malam tu hari ke kami dua Charles dan Michelle. Sekali lagi terima kasih kepada aku dah datang pergi namanya Umar Bahar Sungai Asap sebenarnya. Walaupun perjalanan yang jauh, mayu dugaan keadaan baik, tapi sama-sama terima kasih kita semua lah dan sama-sama lah memeriahkan majlis kami. So sangat meriah lah. Aku mudah baru gambar ya. Banyak lah kira ridho lah mudah hasil pengawak kami dua kuliah berjaya. Jadi bisa cerita ke behind the scene kami dua majlisnya kami dua itu dari segi deko lampu semuanya kami dua itu yang masang semuanya lah bunga-bunga semua. So dari itu kita ke event planner. So sedikit ya lah make a wish lo harap raja mai dia dulu. Namanya kita langgap
sampai berjaya. Sampai berjaya. Ada banyak nanya. Aku nggak pernah. Oke. Oke. Oke, thank you. Kawak kerintai kerja katanya kerja yang pasti akan main. Gayo guru. Gayo guru geranya main. Kak, 1, 2, 3. Gayo guru geranya main.
Wait. Wait.